Aphrang class do. Yes, Inghi channel nangkelang akorte ingjir do-an ta nanglitum aphan birta than theku aphrang kardom nangpajirlo lapen kardom. Lapen birta thepi kevangthu alamthe abangke Tapat mate Meghalaya border mate Chumang apen haladak border along kaiketa ron thama kedoji an aing-ang si dokok titi. Neli kachiningridunji mate YouTuber ahin pen kachiningridunji ke prapjin pen Autonomous Council mate CEM Tuliram Ronghang abang chelang paprapte mate haladak mesen police force bite pusi nangliphan neli nangchiningri padikrimlo. Alanglitum a-video ahem arit kipri apot lang-ik denot Chumang atum. Meghalaya police lo kala hai tumi ho. Tum Karbi Anglong si vanglo. हम लोग कार्बी जानता है तो मेघालय police. Larchondon. Go back! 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 Lasi nanglitum birta tame thek ponlonglo, lang ponlonglo. Ning duk peme. Ilitum ko-anlo bang arideng areng supo. Ilitum ko-anlo ipran chepipo. Ilitum ko-anlo Meghalaya border along ilitum bang Chumang atum pen ilitum chebohongpo. KSA ta unpo anlo ilitum hadak dodam unpo, chitim ingphat apen kachesong dam unpo. CEM jongsi nangchelangle mate nanglang unde nangpangkredunve pute ilitum kosonlo. Arnisi ma arnisi ke ron thama dovekji, Karbi Anglong ilitum chepathenak chepahainak pen nanglang unde, ekengkam nangchijor unde pulote CEM ke hem totlunji, kesungji ke ilitum. Thi-et aphi vang nangne, thithe ako si nangchelang nangji. Alamthe ke lahelo. Munthi pondenot. Ilitum kaike tame pulo. Police mate police force dovek nangji. Non ili kache-e kachesom along ta nangpadisturb dun. Hadak le Karbi Ang aphan le eviction thekpet ladak ke kopi kam lo CEM kaphere nangji ke. Akeng pak chibi melo, pini angse angtong chepado melo. Alam ningjeko, akam aklem amdedet pu ke henolo. Lasi prapjin pen nangli nangchelang un paprap tu pusi Karbi Anglong mate kethe keding aphan chiningri padikrimlo YouTuber ahin pen ta. Lasi point number 2 along pade de pin pen damthu filana. Ilitum a-Karbi Anglong ako pen le hemprek longlok pu asonte ilitum pini bang adesh chongda damjokplotji, bang ajaga ilitum damjokplotji. Nonke ilitum along kesung ke kachephonang, kachetongnang, behera kangda dam pen hem angchele ilitum si do, dak pine dam hutan nani avedet atum ta do. Lason thakthak bang arideng pen kithi atum ta aphai do-olo, puvoiphit ta kopi pulo. CEM, EM, Karbi Anglong kachari atum si kelang pangkreve amethang alongri mate chevanvedet apot ajoinelo. Hemprek hang alilo, kaprek si hang rong pulo. Neli kipu dai abang sodak pen pinremlo lapen sodak pen chiningriji abangke prapjin pen ilitum angtan kachongdat dunjokplotji aphan Karbi Anglong kachari atum ajakong adutum hemprek vanserak non pusi neli chiningri padikrimlo. To tangte alangli kesung a-video lang-ik den. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum aphan chiningrilo ye. Pini arni netum kesung pho nangkok. Lasi nanglitum aphan chiningrilo. Netum kevang ke Tamil Nadu, Chennai angkang kam chongda si vang. Sitame tovar ebeng an neli aphan tomon nangno pho lok amat jo. Pini arni lason kesung pho nangkoklo lasi. Aja aling abidi pen sitame Tuliram sir lapen Richard Tokbi Duarbagori angkang alangli aphan sitame MAC Richard Tokbi aphan sitame choningrilo. Nelitum aphan hem an kevangji aphan ajan abidi sitame nelitum aphan nangrapvek ta pusi neli choningrilo. Lake neli iklo. Non neli social media. Si nanglitum a-video tame langpon iklonglo. Lasi ilitum adesh along mate kam keklem kavarsai kasiksak pen ajoine alangli video mate nanglitum thekpon longlo. Alangli aphan jinso memean alangli hem kedam mesen pu jasa tovar angbeng pen keso nangchelonglok labang manghu meme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council mate CEM Tuliram Ronghang aphan sodak pen kachiningriji alamthe abang lahelo. Lasi neli kipudam kangtung abang. Lasi prapjin pen ilitum kachongdat avarsai abang, Karbi Anglong si chongdat avarsai abang do nangji pusi neli pini S Inghi channel pen ta chiningrilo. Lasi 3 number along kejutsi angdeng along damthu phelang pader de pin pen. Lasi haladak Tapat along mate Meghalaya border along teme prapjin pen CEM nangchelang-o nangji pusi neli chiningri kangtung. Mate KSA atum det po anlo. Nanglitum jongsi nang-archapno pute nelitum ta hadak guarantee lo nangdodunpo. Thi te thi rapet nang, doi te doi rapet nang pusi neli nangliphan chiningri padikrimlo. Tongtangte alanglitum ahem arit mate ke-etang lar chondon ke-etang apor anta kaheno aphuthak ta lang-ikdetnon thihek pen a-video. Aphrang class adim ro Karbi Anglong pen Tapat ahavar along lar chondon ke-e adim kedap kedap tang chumang chumang si laso adim lo. Rong ko-an ne dak ke-etang an lap chok tang lap lo. Meghalaya Police atum lo. Lapu abang Assam. Lasi nanglitum a-video mate thekpon longlo, video mate thekpon longlo, ning duk meme. Anta hala pen Meghalaya border along mate police atum vang, anta haladak ilitum aphan kaite kesi vang. Nanglitum thekpon longlo. Sita ilitum Karbi Anglong a-police atum phereju asonsi do. Pulote CEM abang hukum pipedet apotlo pusi pudam nangkokpo. CEM jongsi nangchelanglo pulote hala pu Meghalaya border along mate Tapat along hem arit nang-etek sita a-power avedetji. Non ne hukum pipedet apotlo. Lasi mesen police bi nangji pusi neli CEM aphan sodak pen neli chiningri padikrimlo. Lasi pini alamthe abang la-anchot lo, lang mesen pen nangtum la subscribe lapen langtha mesen lam tonkoklo, kardom.